Selamat ngalih hari nuju ngagai kita semua begulai dengan aku Maria Suji kena ke berita menua Tasik. Enam iku orang bebadi ba Republik Demokratik Kongo sepengudah ujan balat nyadi ba negeri Kinshasa lalu ngujungka penusah ampuh bah nyadi ba sekeda kandang endur. Dalam penusah ke nyadi nya, dua iku bangkai ditemu maya malam hari dua enggau pagi hari tiga. Stesen Radio Top Kongo madahka lima iku orang bebadi ba negeri Selembo lalu urung 30 buah rumah runtuh. Nambahka nya siku indu bebadi ba negeri Pelende sepengudah terkena karen. China ngacau pendam etnik Uyghur ke lubah agi, pendam orang ti keterbilang lalu ngenyadika pendam sida nyadi taman serta palan ngengkah entukar dikena munas ke identiti tau ke bangsa etniknya. Sekeda pendamnya dikacau enggau nadai basa baka ba negeri Sayar lalu rengkah serta tulang mensia dipedak ba tiga palan ke berbida ba negerinya. Ba kanda endur ke bukai, pendam dipecah lalu nyadi timbun batu bata. Pihak berkuasa China madah ke pengawaknya dikena meri awak ngagai projek baru tang nitih ke riput etnik Uyghur ba menua luar ia dikena matau tetiap aspek penghidup etnik Islamnya. Ujan ke balak nyadi nagang operasyen ngutip serta ngumpul bangkai 11 ikut jelu siga gajah ke parai sepengudah labuh ba dalam air terjun Nau Naroks ba Taman Negara Kai Yai ba bahagian tengah Thailand. Sapit Direktor Upis Taman Jelu Negara Jelu Siga enggau Pemeliharaan Tumbuhan Jongkrai Worapong Santon madahka Ranger Rimba terus napi penanggur maya berdampih enggau sekeda bangkainya ketegal gaya muhari ke jai serta lereng bukit ke curam. Jongkrai madah kedua pukat besar dipasang ba ilik sungai air terjunnya dikena nagang bangkai jelunya ari jauh anyut. Terus ke semampai begulai dengan kami ba TV Sarawak. Terima kasih.